o le tulafono o ngā ruenga soai o tulafono tau whaofi o Teuteuga o le Faavae luafe lua folo I loilonga o ili. Ta pala AFIOGA minista e fasino e nei tulafono. Tula e mai la AFIOGA minista. Oh. AFIOGA fonfitalai. Ono ta ua tele le nei tulafono, fatasi e matulafono e lua lo so mai. O se salo atu mos fatangana e tu ina atua isi folosanga FAA-MINISITA I le mata upu. Tu sai malvaenga ono tolu tulafono tu mau. Sao no la AFIOGA. Lau AFIOGA fonfitalai. Aftai mo lo noa. O te tonu o tā riu te sā o tau tai matu palpala. A ua whana fo I le ul vātea tea. I talasanga mō ria lau AFIOGA fonfitalai. Sā to mua I tatu tai au. Ai o te whaatalofa, mau whaalofa atu. I le paia whaatawhā mota. Le fiol lau AFIOGA fono. A fio tai on mota. Le AFIOGA palemia. Ka peneta minista lango. Patalofa tu ile nai tu on mota. I tai committee. Palim sabai tai fai pule palemene o Samoa. O te patalofa tu il tapo inga le malo. A per sui tofia. A per famsin sili, male malul Faamasinoga. Le ngalo fo ile no fatalo mai ala ufangar benga stofi, ale atua fai tau langa fia. Lo no manu, awas manui o Samoa. O pa ia fale anga nuu, pe na voi ao o usonga tu muam pule. Ma la tau si vātele. A vea fwele nei awa noe whaatalofa tua I whaurulunga mtanga ruenga. Whalapo tonga tu mooti o tātou mālo, mwhai tātou whaatasi e nitai au. Wha mālo ta watai. Wha mālo le ontai. Wha pitua sa u wha mālo I tapua inga si o I tu mālo. Wai maunga le sāngaunga. I la fiol Walo sina ya se montafa mtom latai fa pe foi fale o salvalasi ya tam se fa walo afio soli tainade la fio matua mai sa mari toa fa pe talenga fa todo mal banga lepa ma upu ya te o tu sa mau tainade lo pa ia mal malo sa mo lo papa au lo tato tu malo o fio ngol fong talai Mua no mori whaftai le AFIOGA Tulafono. Sui Tulafono mal komiti malu. Ale PALEMENE. Mo ngā ruenga mai e leo folisia I luma mea nei. Malo le onsai. Malo le whafoe. Il whaatau nu ino le nei ngā ruenga tāua. Sa o tau whitai tunga ai. Ia whaamanuia le atua I la o tau komiti. Ole ngā ruenga sa whengai mal komiti. E leo se ngā ruenga naftu a mata nafi. Le ai. Ole ngā ruenga le nei sa fo mai le tele o tausanga. A o tā pena msa uni si o tātou atu nuu mo le avea maro sa aloto tuto tas. Ole ona winga sa fua mai le nei ngā ruenga. A o le toto tasi Samoa I tasi iwa ono lua. Mao le miti sa si sila mau. Iai o tātou tua sa ina nga su o tai au. E iai se tai au e tu lai mai iai ni toa o Samoa. E iai to wha loto. Mal to wha mamau. La tau te mwhai o na wha foeina. Le lei le sa o Samoa.
Ia tangi ai le pu le ato toa Samoa. Wana mea sina Faavae tu. Anga I Fanua. Malanga nu. Fai mai fa maunga o fon Faavae o tasiva ona o. Sa fa tuina le sui o palauli to fa to ono lama e lafo. Ina ia maoti pulenga rin fai pule tono Faavae. Tama mafa saunoanga a sui fono umon fon Faavae. Lang ina la fa tu. Peitai sa tali le li professor. Ali professor David Senma Aikman. Oli ni lo ia fa tua mai New Zealand. Fa pea. Ele leip a tulum ta apul lea. Se yese temi tala fe ngai lumanai e fa yai. Ya fina ngalo el PALEMENE o Samoa. Talwai. E fainga ta tele on talia malo o fatasi. Iana ia inga UN Charter. I se Faavae fōringa mai e se whai tu au iana pūlenga. E tu sam taltonunga wha demokrasi o le malo au whaatasi. Ma e ono lea ta lia il Faavae ina ia tō tasi Samoa. Sa whapea mai I professor o le malama la ua I whina ngalo o Suafa. I le tā ua tū manga nuu. Whapea ma pūlenga rin whai pule. Pe tai, e le malama la tō le a whai al whai unga. Pe tu tō tasi Samoa, pe le ai. O no lave tele on tā upu. I tau manga o Tulafono inga o fono Faavae tasiva ona o. Vaenga tolu lau tusi tasi lua val tolu. Sa talo ai mfaro ma au le AFIOGA fiambe ma ta afa fa muina mo lu le lua. Ona FAAOGA ya tupua sa msese me ole. I suyu su fono Faavae. E lo fangia. Walango ina le fautuanga professor. Fa ta tia le name ta upu. Mo lumanai. Ona le polenga. Mo le atunga lunga. I vai manua tu tasi o Samoa. Ale lei on fata tiam ta upu sei ta dia mo Faavae. Nei ina ia mawal tu tasi o Samoa. Ara sila lava sila fia lava Samoa le taimi tala fea ngai lumanai. E toi fatu langa ide nei ta upu ta ua I tono le Faavae. Ina ia tangia ai ma oti fina ngalo Samoa. E pe ono mafa I whina ngalo Suafa. Tau whionga whonga talai. Ma sui malu umol mota nei. Ua nga I le ono sfurtau sanga. Le matua o Samoa. I whainga maro tu tasi. Le lua fes fuduono sa whamaunia il PALEMENE le komiti sue. E sila I le ano anua I ta upu. Na langa ngā mai fina ngalo la tunu. E whaasino le whaafoina o ngā ruenga o whai unga le Faamasinoga Fanua Suafa. I whaamaunga o lea suenga. E lata I se lau pasene nuu malalafanga. Sa whaamauina o latu fina ngalo ta upu sa tango fia le nei komiti. O sairi linga o le nei ta upu. Nā tangia mai Iai le tā ua o le whaamarosia, malo ia, o pūlenga rin whai pule I tono o le Faavae. O na mawhai lea o na whaawhi ni Tulafono, e tō manga I ea tungalunga ese. E pei o na whaasoa mai, Iai lea tunuu, I lea komiti. Whatai ta inga o Tulafono fono nuu, ta si iwa o iai nei, Village Fono Act, 1990. O lo alo I el pūlenga rin whai pule. Ai leo manino le vaenga o le Faavae taula iai. O lona winga la, pe o lea lava se Tulafono, pe o ni Tulafono. E tau mawhai alo I el pūlenga rin whai pule.
Ele ato tol malasianga o nei tulafono. Ka le se vaenga o FAATATAU la iai nei tulafono. O tulanga tonu lava lea o te wel Faavae. Ina iai se vaenga ma oti e faamarosia ai ma faamautu o atu iai nei tulafono. Au fionga fonftalai. Pere o taimi tonu le nei o tatau o na faatau aina la tatou wanglu. E pulenga ri fai pule. Ma tatou fai ai lo se tali ma sto manga mautu. O le mtau pusa mo e miti ai o tatou tua a walango mau mai te sa. Ile ngata ilea ai ina ia tali atuai i lui tau. Ma mtau pusa langa ngai li poti al komisi wapitoa pa PALEMENE. E lua festival wono. O le nganga tonu lea o Tulafono tau whaofine e TOLU. Ua au mai i lona whaitanga whaatolu. E momori atu le whaafetai i sosaiete alo ia. Whaapea ma whaamasino le Faamasinoga maulunga. Molo lato songsonga ma le langa mea le lei. E awala mai o lato finangalo whaatatau nei Tulafono tau whaofi e TOLU. Walau si la fia la tunuu, ono whaasa launga i lunga le ea ma newspaper. Lo o tau finangalo se te nei Tulafono. I lunga o lo o tau taltonunga. E ono whaatu lai mai ein whaafita uli. E whaavai lungo mafu anga o mai on tau whaailo. Whaamalol finfinau. Ono fia sa ili on tūlanga sili. Sili atu ona lei mo Samoa. O le nganga lava le atasi, tātou te nau uma iai. E ese uma tā fio tangata i tō tasi. Ona nau uma i se mea lei. O taltonu foi, e le ai lava se tangata Samoa. E manao e whaise mea whaale tonu wailo na ainga, nuu, i tu malo, ai mai se latu nuu. E rei foi se malo e nā te whaamafuaina si Tulafono leanga, mani pio, dishonest and immoral. Ina ia tau wale ailo na malo e pei o na whaasalauine newspaper e nisi o sui o motal nei. E whaali ailo lato te te nei Tulafono. O te mtua afo lava i nei la fonga. O le fesile tu lai mai. Lona winga ea. Ele wha maoni. Ma lea mi o tonu le mea sa miti e o tatou tua a. Sa ta tonu i latou e tu lai mai tu pulanga o Samoa. I se taimi o lumanai. Pa tau nu uro latou wha moe moe. Ai talo whae. Ua wha mua le Tulafono. Mai Peretania tele, rule of law. Lo Faavae lungo Tulafono lau tele, common law and equity. Ai whātua nai. I tū manga Samoa. O te tia mai sau noanga lama Professor Eichmann. I le fono Faavae ta siva ona o. Ma ua whaapea mai. O te wha moe. E telen Tulafono le apasiam. E whaonga e Samoa. E au noa mal tā pāo Tulafono Engelani. O lea saunuanga lo maua i taul manga o whalafla fo inga o fon Faavae ta siva ona o. Vaenga TOLU. Lau tusi tasi lua lim TOLU. O lona winga, sa iel wha moe. O fau tu o Faavae, o ni ali pālangi. E sau se taimi, maua se lao. E atu sai mal finingalo o PALEMENE o Samoa. O le ato e a apa, o le ale ato e a apa, ai Samoa i Tulafono o Peretania. Ai wha ngā Tulafono, o mawhai o na pāsi el PALEMENE o Samoa, mo le anga i luma. Au whionga le fonfitalai o matua Samoa.
Ma tasi le nei tulafono e tal tonu malo e mo weno for lei ma sanga le mu o no le amana ia o pule ngari fai pule Faavae o Samoa sila la o tol il FAATATAU ina il malo o fina ngalo natu SS o natu nuu i nei tulafono o lea sa tau tatala le avanoa ele malo wala atu komiti FAA-PALEMENE e toe sa valia ia tunu uma le tunu i tu malo a toa Samoa mo so lato fina ngalo i nei tulafono e le se mea masani ai o stai mua le nei i le tala faasolopito ngā rubenga o se komiti FAA-PALEMENE wa ngā i ed komiti FAA-PALEMENE i tua atu ana whainga Faavae e whaata milo i ala whanga maafio anga taitasi whaatalta noanga o nei tulafono ta whaofi o le nganga ina ia matua sa ausi il whaata noanga o fina ngalo o Samoa i nei tulafono o lea la ua mahea on tali Samoa wao i le usonga tu muampule i tu au mala taua ainga tai malva fonti o tama mo la to ainga nofo ainga tupu ainga papa ainga te faifa o le fua FAATATAU e pei ona fonga ina tai fono o komite FAA-PALEMENE i le mai ai o FAATANOanga le tunu atoa e tu sa male valus fulfa pasene o le tunu la to te langolango ina ma fausia ma losi tulafono nei tulafono Atase mani la to tu alalo ini Teuteuga mo fale le atili o tala fe nga ia la ona fa pe atu o furisia le tunu e lango ina nei tulafono e tolu pasene e le o mau tu ato so la to fina ngalo ai oro ia la to tu alalo i vaenga te tau ona faia e fale le ai le tulafono mai mafuri lava lo lato le mautinoa i mta au e FAATATAU le lima mtai sao ainga e whaatanga ina i lalo tulafono ai sfulu tolu pasene e te te nei tulafono na al fini ngalo la vole e fa ale nga ina le tulafono ta faofi ai le se to manga pe o fo mai fo isala sanga pole nga iluma option e talia tu vai mana onga la snu e fa taule le mana ia pule nga in fai pule tonu o Faavae Samoa mole FAATATAU ino full 12% le te nei tulafono ile au te lenga ma fai ono vai ina ni vaenga se fa ma fu ango lato te mua o lato po lenga o le ile abe se ino ia tatau a tangata taito tasi e pei ona ia i Faavae Samoa lua vai mai lato o le aleto e tafa tolu fainga malo Samoa au le atafa fa ono o le a lua ia tai o vaenga o Faamasinoga Faamasinoga sili mal presidente tolu o po lenga tu ina atu o faatanga to ilo i fai unga o Faamasinoga apili ua uma no fai fa o le afia o pule se o Fanua falanga nu o Samoa ono nei Tulafono o te whamanino atu whapea mua au whionga fonga fitalai ele ai lava se fuafuanga Tulafono nei e tolu e suia pe abesea ia tatau taito tasi e pei ona iai nei Faavae Samoa o ia Faavae po ia tuto tasi fundamental rights o le tasi le mafuanga sa tadia ina ile ele malo o fatasi United Nations lo tatu Faavae tasi iva ona o mafai jai on tuto tasi Samoa
E le te tau la o na ave se malo. Aia te tau nei o lo i te tonu o Faavae o Samoa. E tasi lava le sini au tu o nei Teuteuga. Ia whaaofi atu malo ia. Pule ngari whai pule. O na leo iai Faavae Samoa i tem nei. Ai o le ute. Ma le o ngā tonu le mu o tū maa ngā Samoa. Iana mea sinda ma le puipuinga o lona si o manga. E leo a whaina ia ia tau. E leo suia foi replace. E le pule ngā rim whai pule le ia tau taito tasi. O lona winga a whai se loi longa o Faamasinoga Fanua Suafa. O le to e whapino tasi sila al Faamasinoga. Na o le ia tau e tangato tasi e pei ona iai nei. Ai o le a Faavae le loi longa ina ua mae on sila lei i tu ume lua. O le ia tau tangato tasi. Whapea le pule ngā rim whai pule. Ua sila fia o malmautale nei e le o mawhai ato atoa le malasi anga o leo. E o malu al malo. O na ngā whatia ato atoa le puipuinga o Samoa. E tele lo latu whanango lango i sosoani a rim whai pule. I le whatinonga o ngā ruenga. O le atunga lunga e whaatau le afianga o taftolo o whainga malo. E whamanino atu. O lo tu mau pēr taftolo o whainga malo. E talu wai ua whaamai o ion pūlenga Faamasinoga mo lunga. Ma le Faamasinoga Fanua Suafa. E fōringa mai e peie e lua ai le ai. O lea lava e tasi e whauru lunga o le Faamasinoga. O le Faamasinsili. O le atunga lunga whaatatau i le toe whaatanga ina o na toe ilo ina. E Faamasinoga Fanua Suafa i am ta upu o ta oto na whaiunga. E tau ina u whape atu i le whaingofia le la sanga. O na whaingata o na ausia ma whaamadi eina aia inga e ono talia i se toe ilo ina o stala sanga. Judicial Review. O mta upu muli e whaatau le pule seo Fanua tau Samoa. E toe whamanino atu, e le ai se vaenga o Tulafono. O ta uai po a fia i Fanua tau Samoa. Mai le o maoti foi i ala tau te ni whaitaita inga, ma ni mena tutupu. Ua pule sea i Fanua tau Samoa. E wha vai o latu taltonunga i Masal Salonga. O le foi sa fa malama manino e loia sili. A pele avea le sa avea o Faamasinsili taluai le nem tau. O le talia tu le ia tungalunga e pe ona o mai. I la tau o te i nei Tulafono. I le mai ai o le ngalwenga fi tal komiti FAA-MINISITA. O le lana toe tu ina tuwai e le malo i le komiti tu to tasi whapito Tulafono Independent Legal Panel. Sei toe sila i Tulafono e TOLU. Whatasi e ma fina ngalo whaadio la tunu. E pei ona wha popo mai le komiti FAA-PALEMENE. Ina ia mawhai ona tangia le lei. Whautuanga ma tuwa lalo la tunu. Mo le wha le lei o te nei Tulafono. O le komiti tu to tasi whapitoa mo Tulafono. Sa tai fono ai le tamari i sa bea Faamasinsili o Samoa talua nei. A pea se tasi o loia sinia sa bea presidente o society o loia i tausanga e tele ua mawai. A pea se alo o Samoa sa whaururu i eilvaenga o Tulafono le malo al whalaputonga o malo taupulenga. Former Director of Legal Division, Commonwealth Secretariat. I le ilo i longa al committee to atasi whapitoa mo Tulafono. Sa la tō mai tau wina i le whilawhila fo inga o fon Faavae tasi iwa ona o. Le lave o le whaaofio atu o pule ngā ring whai pule. I le tonu o le Faavae. Taruai, o nai leo ta oto. Le lei lango tonu le tu ainga whaatem karasi e tusa o tū manga nu wha Samoa.
ma le whaatem karasi o loo talia ia ingal malo whaatasi United Nations. O le mafuanga tonu fo I lea sa hatungalu wai ali Professor Faufotua o Davidson Eichmann. I le taimi o le fon Faavae tasiva ona o ina nei a vea le lave lea e toe tole po ai msa le sautonga ma tuto tasi o Samoa I le tasiva ona lua. O lea na to manga I Lord fon Faavae e tau labo sa malusianga al palemene o Samoa me fai ona faatulaga ia Faamasinoga Fanua Suafa e pei ona ia nei le vaenga iva o le Faavae o Samoa. O nei fainga ua faia ina ia faamaliaina ai a ia inga o le malo o faatasi ma tuto tasi o Samoa. Ai o le asila mamao o le asila fia le palemene o Samoa le taimi tala feagai e mautu wai pulenga rin fai pule I tonu o le Faavae o Samoa. O fionga le fonga fitalai e tā ua le o totonga e pe ona fola atu I lunga I le amatanga o le neim tā upu. O le taimi tonu le nei e whaatino ai lo le miti ma tali e fina ngalo te atou tua e tusa mo lato fisili lea e whaasino I pulenga rin fai pule. Ro ta auto panga I lumo le palemene mai tausanga tele ua mawhae. Ro fionga le fo talai o mawhanga tonu lea o tuina mai ai Teuteuga nei o le Faavae. Constitutional Amendment Bill 2020. Faatasi ma le Tulafono Fanua Suafa 2020. Awa o loo mawhai o na whai nei Teuteuga I lalo le Faavae o Samoa. Au fionga le fo talai e le mawhai o na tātou whaamaonia ni māsau salonga ma ni tua inga onga o lo anga I mai le malo e whaatatau I nei Tulafono sa I longa lava e pasi nei Tulafono pe implement. O ina e whaatoa asila fia ai le mea moni pe whaamaonia nei atunga lunga māsau salonga ma mawhauwhango te o iai nei. Au taimi nei, o le angao nei fina ngalo te te. O le avea lea ma whaatupu manatu mo lumanai. Leo se mea fau so se malo, ni fina ngalo te te o ni ngata anuu, in Tulafono tau whaofi. Ai lea tu uai lava e le malo, lona tiute, o le whaatu lai mai o lea ni Tulafono. E maunu wi ai lea tunu. E tu sai malansi sila mau. O se whata inga o le tau whaafina Tulafono e sui ei le tuo e whio ai ta vale le al tele. Sa tele ni sol te man tu su singa whapea ni whasea onga sa nga il malo. Ia o lea o te tātou silfia lava le ungo le nam ta upu. Ina ua whaatino Tulafono. Ma o solonga lei o manuia tātou tangata. O fono. Talo sia o whamaliaina le whaafonga al motal nei. A mei se tapo inga Samoa. I se manatu e sosoani ai il whaamalam la maino sini au tua nei Tulafono TOLU. A whai fo ia le tau le leila o tau whaafonga i se vaengo le nei folsanga. E poto lava tau tai ai le atoa I liuolon sa. E tal tonu le ava atele tau finingalo I se vai vainga. O wale sa o Samoa e whau tele. A vea fo ile nei avanua e mori atuai mo ngā lofa I lau fionga ma le pa ia le mota whapea le whaafonga tapua e Samoa. O tātou tūlata nei le whamanatuina o soifua mai o lo tātou ali whaola. E mori atuai whamanuianga mos kirisi masi fia. Mas tausanga fau manuia. Ia manuia whanau so Samoa, soifua.